Khowai hangkhorni IPFT sikla leader Subir Debbarma tangsalo IPFT yakarwi Indian Mongolian People's Confederation party o hapkha. Aboni sajani ulono bolong tang bidingni birindiyorok achomsa thangwi Subirni khatijak bolo tei nukhungni bai khatijak bol nogo choproi kha. Puila chuko salmarni diporni jorao bolong tang bidingni birindiyorok tei police rok malkhung khungsa twiwi swkang bariya mungsa kok saklaimung kwrwi tei mungsa chaya khaima kwrwino Subir Debbarmani khatijak bol rok malkhungo tisai tubuna naikha. Phiya kamini borok kasulaiwi kok salaimani bisingtwi bolong tang bidini birindiyorok kiphilwi thangkha borokni chaya gosiwi. Bolong tang bidini birindiyorok ophai samung sitra khlaimano rwgwi bolong twrang nanani jwk saka. Bolong tang bidini birindiyorok kamini bwrwirokno sago choprokha tei saka, borok complaint manmani bisingtwi kerong rwgwino bol naphano phaio hwnwi. Phiya sabo complaint rwi hwnwi swngjak khe bolong tang bidingni ranger bwrwirokno dam rwgwi saka. Tei kok phirogwi manya wngwi kharwi thangkha hwnwi saka o kamini khoroksa bwrwi. Ang thani sabo complain khlai, sadi hin sama se forest chup khai tongni jilo thana mosong case khai nai hin sao, tai se bini tupi bo kwrwi borok duty ongkhor po, ain mote ain kam khai po, hwnkhe tang half dress o, oti khai duty phai, oti khai bwrwi rokno humki rina nang jatre pote sana nang ya, bono ang buji hwnkhe bujok sani sama kok sana ya khacha kharu. Norok phai tongo, media rok phai tongo, media phai akon jak salai no, tongani sama se tongna naya khana masa nai tongo. Hwnkhe ko chwng gari hoya tini gari thangma gala hini gari bwskango mungsa bo abo saka borokno a. Swngdi norok semi hwnka kai nongni kuchuk level ni borokno sabo complain di swngdi, bwhang dutono kwlang thangbai di hin sama se borok sana naya. Case rwng. Case rwna hino chwngno. Hwnkhe akhai nogo cherai muthai tongo. Hwnkhe yang gwnang gwnang saisi mani ani bwkha saisung ya bisa ka dong kolai jatre potre hine kudi laiye. Hwnkhe ang phai hwnmani tam bwtwi hin complain khlai sokaio hin sao. Hwnkhe da kon complain khlai kha. Nong norok je kwlangna mote kwlangdi norok bo nong ain au chwng chini ain mote chwng ain ma khaio. Hwnkhe sir moto chwng kat bi khaina hwnka kai buphang je rai tuphuro je kwthango no kat khaiya koi riho kamung chwng o jaga o satungo phwranwi bol khai toni glak kamo bo bolni bagwi se i kono hanani mo bolni bagwi norok sabo complain khlai sadi kwlang hai kwlang thok o chuk khai tongdi case khaina hin ranger sao ranger ati hin sao hwnka kai ko chwng dorbar nai kha tada hwnka ko e ko kok bangla te bangla te no o tinglai tolo kai hwnka ang saka borok no mo ADC area phano ADC area ang sukya mo Sixth Schedule area norok saida man sa sadi chini bo wngko luke rokni bo wngko rokni bo hin samani o ma ayang se phone khaite khaite khar thango ranger kuno kok saya hwnkhe nong ma ain mote ain hwnkhe duty se phaio tang mo full dress o phaiya tupi rok bo kwrwi hin samani o ma saisi mani norok chup khai tongde jelo thang na musa sai ko phai kok sapadi himi tabono kadi saisi maliya ranger nayo hwnkhe je kwlang kha kwlang kha kong kwlang sidi bolni bagwi chwng bo gari bhara khorcho khaiye kamla khorcho khai tumani aswk ta kwlang sidi sa norok oro officer rok se phungna nango hwnwi thanga kai chwng norok thanga kai no chwng mo horok paisi wano keba kai phil sisi wano e ta kwlang nani chubok ni jeo thana musu himni hin sao hwnka ati eko sat phai din sama sa khalang phungna kok sawoi. Borok rok tongma nukha ma ani bwsaino call khaima ba hwnkhe call khai tongma bisingno eko tei tei phai eko kak bai tongkha hinwi sakha no nogo chwla borok to tong hinwi swngo hinwi chwla borok kwrwi hinwi sakha thokai ta sade hinwi swngo hinwi tamo thokai sanani kwrwi kwrwi hinwi sakha ta chwla borok thok ongkhor kamo hinwi thok jang lama khulok jang no hinwi sakha ta hwnkhe lokai thokai ta sade hinwi check akon khaibai nok lutpat khaio ladies manwi tongo hwnkhe ladies ni logi wngko men rok bo tongta gents rok bo tin jona ha laibai kha ganti rok khai kong musi kha thangkha bwtwi kha the si do ganti rok khai hwnkhe lutpat khai naibai kha sugi tola tulu se jatre potre khaiyo ebise ri rok khuksa bai jeng khai norwi soklai sibai kha o kani rok ri rok sik thanglai kha hwnkhe oro khai saka chwng bo pala se bwle norok pala nukya de bai he nokni tangmani pala mo bol hin bol hin ko tana se bosor dike tana rwgo hini gada rok phunukha abise tamo jani abise salai borok hunu hunu abise saji mali hwnwi chwng bo aswk kok bujiya yang ang cherai bo sorai hamya hwnkhe luna bong gana se thangmali abise lutpat khai bo suka yang u yang bolong balang rok nok bising basang rok abise tosoi tosmang se si hwnkhe chwng bo nogo ani wng bura se bai ma bai khini hwnkhe ba tei tamo khaina ma amuk salai tong tongkha ta abise saji maliya abise tam tam salai lutpat khai bai suka hwnkhe je tong kwrwi pala pul rok khe kam thamai kha ta bol tukra mukra rok gari waisano atta phaio.